Bok, ja sam Phil. Za bolje razumijevanje, učitelj će 2 puta ponoviti engleske riječi. Ako želite, riječi možete ponoviti naglas zajedno s učiteljem. Započnimo. Riba. Fish. Fish. Dupin. Dolphin. Dolphin. Lignje. Squid. Squid. Kitovca. Sperm whale. Sperm whale. Kit. Whale. Whale. Rak. Crab. Crab. Škampi. Shrimp. Shrimp. Meduza. Jellyfish. Jellyfish. Školjka. Clam. Clam. Morže. Walrus. Walrus. Morski konj. Seahorse. Seahorse. Pečat. Seal. Seal. Hobotnica. Octopus. Octopus. Kamenica. Oyster. Oyster. Morski jež. Sea urchin. Sea urchin. Kapica. Scallop. Scallop. Morski pas. Shark. Shark. Stingray. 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 Jegulja. Moray eel. Moray eel. Morska krava. Manatee. Manatee. Morska kornjača. Sea turtle. Sea turtle. Jegulja. Eel. Eel. Narval. Narwhal. Narwhal. Koralja. Corals. Corals. Plankton. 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 Pingvin. Penguin. Penguin. Vidra. Otter. Otter. Krokodil. Crocodile. Crocodile. Morske zvijezde. Starfish. Starfish. Zlatna ribica. Goldfish. Goldfish. To je kraj naše lekcije. Ako vam se svidio, možete ga podijeliti sa svojim prijateljima, lajkati ga ili se pretplatiti na kanal. Vidimo se u sljedećem videu.